абызшәатә политикеи рзы аминистрра. Можно дальше? Да? А как это случилось? Когда была в эфире? А? Аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахыхьчагатә маҭәахәқәа рыла еиқәнаршәеит. Урҭ раахәараҿы ацхыраара ҟанаҵеит Аҟәатәи ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ. Аԥҵара шәахәаԥшуама? Аԥҵара 10 разы Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка, аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмааԥҳа Москватәи аконсерваториа азал ду аҿы лхатәы концерт ала дықәгылоит. Лхатә концерт ала дықәгылоит. Аконцерт мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә акамертә оркестр «Виртуозы Москвы» ацнагӡарала. Уи адирижиор Владимир Ланде. Иара убас аконцерт иалахәуп Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, атеатр ду асолист хада Игорь Головатенко. Аконцерт мҩаԥысуеит ашәаҳәаҩ Хьыбла Герзмааԥҳа лиубилеитә шықәса аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Новости». Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиор, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Кьасоу Ҳагба 70 шықәса ихыҵит. Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистр Гәдиса Агрба аиубилиар дидныҳәалеит. Изеиӷьеишьеит, наверное, да? Изеиӷьасшьеит агәабзиара, изеиӷьеишьеит, да? Агәабзиара, агәамч, арҿиаратә гәеизҳара.